Alli puncha yachachik Verónica, ñuka shutimi kan Tamara Aguinda. Kunan kay punchay rurankarawshkani aychawan maytuta. Kaypi churankarawshkani aychawa, kachi, pillunkapak ministinchik kimsa llakipanka, shuk, ishkay, kimsa. Chaymanta washa watanka lisanwaska. Ña, kunan rimankarawshkani imasna rurana. Ñawpa punta mayllankarawshkani. Aychawata ña mayllashkani. Chay washa kachi churankarawni. Ña. Pakllama. Ukumas. Chay washa llaki pankata pichankarawni. Kimsa llaki pankata pichanashkanchik. Chay washa kimsa llaki pankata churana kanchik aychawapi. Kunan pillunkarawshkani. Pillushka washa lisan waskawa watana ani. Chaymanta washa churankarawshkani ninapi kusankata. Ña. Chapana kanchik muyuntin 20 o 25 chiñiku. Muyuchina kanchik 10 chiñikupi. Chaypimi maytu aychawa maytu sumaklla kusarin. Kusashka washa churana kanchik ukupi aychawata. Chaymanta washa mikuna kanchik.